heulof-aer nae lavsav ma. Aqda, Gaq-eu Sanqpaq Miqyaer lafkhoer, mq khoertav jawr-eu, mq khoertav jawr-eu, naqma baq-eu Or Maria, maqgaq tiqbyan byan-awr Miqyaer nawq nae jawr-eu nga. Zaqmiq tiqmaq nae nawq saevdov-awr nawq Yeqsur saevdov-eu nga. Miqyaer aqma Maria guiqshawr-or, ngamaf-euq tsawrhaq iqbax maqsar duq, nymr-aq kharshir ngaeqdawq sanqpaq yawq. Aqmeq. Aqma Maria yawqha-anr hawsav gaqnya paq-aer, aqdui aqma arnan lafkhoer yawqha-anr hawr nae, aqdui aqma Maria jeq jeq ma lafkhoer, aqdui aqma Maria aqdui-anr hawsav gaq-awr, aqdui aqma-eu dur-eu aqma deuq-anr maqanr geur-eu gaq-eu jeq tiqbyawq deuq-anr nae, Or Maria, maqgaq tiqbyan byan-awr Miqyaer nawq nae jawr-eu nga. Zaqmiq tiqmaq nae nawq saevdov-awr nawq Yeqsur saevdov-eu nga. Miqyaer aqma Maria guiqshawr-or, ngamaf-euq tsawrhaq iqbax maqsar duq, nymr-aq kharshir ngaeqdawq sanqpaq yawq. Aqmeq. Or Maria, Maria, maqgaq tiqbyan byan-awr Miqyaer nawq nae jawr-eu nga. Zaqmiq tiqmaq nae nawq saevdov-awr nawq Yeqsur saevdov-eu nga. Miqyaer aqma Maria guiqshawr-or, ngamaf-euq tsawrhaq iqbax maqsar duq, nymr-aq kharshir ngaeqdawq sanqpaq yawq. Aqmeq. Or Maria, Or Maria, maqgaq tiqbyan byan-awr Miqyaer nawq nae jawr-eu nga. Zaqmiq tiqmaq nae nawq saevdov-awr nawq Yeqsur saevdov-eu nga. Miqyaer aqma Maria guiqshawr-or, ngamaf-euq tsawrhaq iqbax maqsar duq, nymr-aq kharshir ngaeqdawq sanqpaq yawq. Aqmeq. Or Maria, Or Maria, maqgaq tiqbyan byan-awr Miqyaer nawq nae jawr-eu nga. Zaqmiq tiqmaq nae nawq saevdov-awr nawq Yeqsur saevdov-eu nga. Miqyaer aqma Maria guiqshawr-or, ngamaf-euq tsawrhaq iqbax maqsar duq, nymr-aq kharshir ngaeqdawq sanqpaq yawq. Aqmeq. Or Maria, Or Maria, maqgaq tiqbyan byan-awr Miqyaer nawq nae jawr-eu nga. Zaqmiq tiqmaq nae nawq saevdov-awr nawq Yeqsur saevdov-eu nga. Miqyaer aqma Maria guiqshawr-or, ngamaf-euq tsawrhaq iqbax maqsar duq, nymr-aq kharshir ngaeqdawq sanqpaq yawq. Aqmeq. Or Maria, Or Maria, maqgaq tiqbyan byan-awr Miqyaer nawq nae jawr-eu nga. Zaqmiq tiqmaq nae nawq saevdov-awr nawq Yeqsur saevdov-eu nga. Miqyaer aqma Maria guiqshawr-or, ngamaf-euq tsawrhaq iqbax maqsar duq, nymr-aq kharshir ngaeqdawq sanqpaq yawq. Aqmeq. Or Maria, Or Maria, maqgaq tiqbyan byan-awr Miqyaer nawq nae jawr-eu nga. Zaqmiq tiqmaq nae nawq saevdov-awr nawq Yeqsur saevdov-eu nga. Miqyaer aqma Maria guiqshawr-or, ngamaf-euq tsawrhaq iqbax maqsar duq, nymr-aq kharshir ngaeqdawq sanqpaq yawq. Aqmeq. Or Maria, Or Maria, maqgaq tiqbyan byan-awr Miqyaer nawq nae jawr-eu nga. Zaqmiq tiqmaq nae nawq saevdov-awr nawq Yeqsur saevdov-eu nga. Miqyaer aqma Maria guiqshawr-or, ngamaf-euq tsawrhaq iqbax maqsar duq, nymr-aq kharshir ngaeqdawq sanqpaq yawq. Aqmeq. Or Maria, Or Maria, maqgaq tiqbyan byan-awr Miqyaer nawq nae jawr-eu nga. Zaqmiq tiqmaq nae nawq saevdov-awr nawq Yeqsur saevdov-eu nga. Miqyaer aqma Maria guiqshawr-or, ngamaf-euq tsawrhaq iqbax maqsar duq, nymr-aq kharshir ngaeqdawq sanqpaq yawq. Aqmeq. Or Maria, Or Maria, maqgaq tiqbyan byan-awr Miqyaer nawq nae jawr-eu nga. Zaqmiq tiqmaq nae nawq saevdov-awr nawq Yeqsur saevdov-eu nga. Miqyaer aqma Maria guiqshawr-or, ngamaf-euq tsawrhaq iqbax maqsar duq, nymr-aq kharshir ngaeqdawq sanqpaq yawq. Aqmeq. Aqduimaf lawr, mirbanq kaq lafkhoer, mirtsaq zaq jeq-anr, uqcir yaq yawf aqpi-eu ghaq aqyawf mirkhanq laer pyeuf taq mae lawr, aqduimaf mirkhanq khoernan tsawrmyanr taq-aer aqduimaf taq-eu ghae mae. Guiqlanq shar bae, Aqda Miqyaer-or, nymr keuv nymr lafkhoer jawr-euq tsawrhaq, oeqpaq oeqma deuq, yawqha-euq zaqdeuq zaqmiq zaqyo deuq naeq-aer, uqcif aqyawf kawq-eu kawq-anr aqyawf hawteq hawpir pawr nae iqnan keuvni oeqpaq oeqma deuq laqkhaq caer lafkhoer, aqyawfmaf nawq-eu dawqkawq-anr yagaq hawr, naeq hawr-euq naeq-anr lawr-euq shaer-euq jeq dawqtawvluf-anr byaerdzae jir hawr, nawq-euq zaqlanr pyeuflar mawf-eu mae. Nawr-aq, aqyawfmaf naeq-aer jawrle hawr, aqyawfmaf yacaw mr-euq gardeuq-anr sheuqghae naeq yawq. Nawr maeqnaeq-euq garkawv deuq-anr aqyawfmaf noeqsiq noeqmawr hawr, mrcaw shaercaw nya paq-aer keuvle yawdzanr bifnaeq yawq. Nawr tsawrhaq heudeuq-eu nymr-anr, nawr nawqha dawq ngaeqghae naeq yawq. Nymr heu lafkhoer nae taqbi uvlar lawr. Aqyawf ha yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar bidov hawr, yadzaq yadawr ni aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq yawq. Aqyawf ha nae kataq-eu saqlaq bimuiq bihuiq bimanr lar hawr, shaq-eu zanq-eu dovlar ngaejawr, aqyawf ha nuima maqya cawv ni, nawqha-anr taef-aer yajur taq-aer guiqlanq yawdzanr bifnaeq yawq. Aqyawf ha ghoer-euq gaq-eu nuima bijav hawr, aqmyanluf khawf tsaqler dzoerler paq-aer guiqlanq yawdzanr bifnaeq yawq. Ngaq ha maf-euq jawrgar Yeqsur Kariqsuq aqmyanluf lafkhoer garkawv heu bipyeuf paq-aer, ngaq ha maf nawqha-anr haqshaq-euq ma. Aqmeq. Yawdaef yawlanr, bawqtsanq dzaer yawdaef yawlanr, aqdui maqanr maqanr deuq, Aqda Miqyaer baetaq-eu mae. Aqda Miqyaer tiqpov Miqyaer taef, aqyawf taef uqduq yatanq, Aqda Miqyaer tsawrhaq lavdeuq, ghawqma maqjav ghawqma dzaq-eu, saqlaq dawq-eu deuq-eu mae. Yawjawr yawzaq jawrluf-eu mae. Aqda Miqyaer tiqpov Miqyaer taef, aqyawf taef uqduq yatanq, Aqda Miqyaer khoertav jawr, mirtsaq khoertav jir jawr-eu mae. Yawqjeq ngar janr nya siq nya-eu, Aqda Miqyaer aqyawf yawjawr, Aqda Miqyaer tiqpov Miqyaer taef, aqyawf taef uqduq yatanq, Aqda Miqyaer yasiq yaganr, aqyawf-euq dawq narhaq hawr nae, yawmuiq yawsar hawkeuv-eu paer, tsawrhaq dawqtawv baetaq-eu mae. Aqda Miqyaer tiqpov Miqyaer taef, aqyawf taef uqduq yatanq. Taqjawr ngamaf da pyuq myav-awr, nawq-anr myav zeur baw ma, nawq-anr myav guiqlanq jawr. khoertav nawq-anr aqduimaf ghawqlaf-aer mirtsaq khoertav jeq bijaev-eu yawq, aqyawf nav yawqbyawr nawq-anr ngamaf-anr naeqlaf yawq, ngamaf-anr baoq jav-eu ngamaf taqnaeq, ngaqjir ngaq yabanq-anr taqnaeq laf yawq. Iqbax shuir gar ngamaf-anr taqbi keuvle lar, ngamaf dzaq gar ngamaf-anr taqnaeq laf yawq. Aqmeq. O Maria, O Maria, nawq-anr gaq tiqbyan jav-awr, Miqyaer nawq-anr nae jawr-eu nga. Zaqmiq tiqnan khoer nawq-anr saef jav-awr, nawq-anr yawf Yeqsur-anr saef jav-eu nga. Aqpoeq Miqyaer-aq, Maqmaria, maeqshawr-eu ngamaf tsawrhaq iqbax navsaq pyeuf-eu, nymr aqkar shir ngae dawq shar nar laf yawq. Aqmeq. Mq khoertav jawr-eu, khoertav jawr-eu ngamaf Aqda Miqyaer-or, nawq-anr byan-eu baw ma. Nawq-anr byan-eu ma yawq. Khoertav nawq-anr aqduimaf ghawqlaf-aer mirtsaq khoertav jeq bijaev-eu yawq. Aqyawf nav yawqbyawr nawq-anr ngamaf-anr naeqlaf yawq. Ngamaf-anr baoq jav-eu ngamaf taqnaeq laf-aer, ngaqjir ngaq yabanq-anr taqnaeq laf yawq. Iqbax shuir gar ngamaf-anr taqbi keuvle lar, ngamaf dzaq gar ngamaf-anr taqnaeq laf yawq. Aqmeq. O Maria, O Maria, nawq-anr gaq tiqbyan jav-awr, Miqyaer nawq-anr nae jawr-eu nga. Zaqmiq tiqnan khoer nawq-anr saef jav-awr, nawq-anr yawf Yeqsur-anr saef jav-eu nga. Aqpoeq Miqyaer-aq, Maqmaria, maeqshawr-eu ngamaf tsawrhaq iqbax navsaq pyeuf-eu, nymr aqkar shir ngae dawq shar nar laf yawq. Aqmeq. Mq khoertav jawr-eu, khoertav jawr-eu ngamaf Aqda Miqyaer-or, nawq-anr byan-eu baw ma. Nawq-anr byan-eu ma yawq. Khoertav nawq-anr aqduimaf ghawqlaf Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ngaqli nae mr-eu maqdzaq-eu siq lawr. Aqkeuv nawr janr maqdzaq-aer nar keuv. Nawr tiqnoeq ya janr ma le.